A blessed day to everyone. Allow me to humbly introduce myself to you. I am Monsignor Seo Lacap, the incumbent parish priest of Our Lady of Divine Grace Parish, Mabalacat City. We all know that a parking space in any church is a super important necessity for the churchgoers, where they can park their vehicles as they go to church for worship. Here at Our Lady of Divine Grace Parish Church, we have an undeniably huge patio, enough to accommodate the vehicles of the churchgoer. But sad to say, it cries for a better facelift and further improvement. In view of the foregoing, the Parish Pastoral Council officers and members have agreed to forge their forces that despite the pandemic situation, they will embark on the improvement of the said patio. In fact, the work has already started and our spirit is super high and cannot be dampened, even if the level of people's generosity has diminished considerably because of the presence of COVID-19. We strongly believe that Apung Gracia, our patroness of the parish, on whose lap the Divine Child sits, will not let us down. She will summon all her pious devotees far and wide to come together for the rescue of her patio's improvement. You, parishioners, benefactors, and friends of Our Lady of Divine Grace Parish who are listening to this rather urgent appeal, do please help and support the facelifting of this parish church patio, which has long been overdue for its redemption. Thank you, and may God bless you abundantly. Godofredo Muzada and family, Eugene and Mai Kayanan and family, Erwina Similiano and family, JB Tiglao, Petronila Cuyugan Quizon, Divine Grace Tuazon Pamintuan and family, Nazareth Tuazon and family, Michael Tuazon and family, Ruel Tuazon and family, Glenn Tuazon and family, Esther Pineda and family, Gilbert and Jeanette Ganya and family, Leticia Guevara, Joel Rivera and family, Dwight Morales, Africa, Roxanne, Romeo Junior Tanglao and family, Mr. and Mrs. Jennifer Cruz and family, Mr. and Mrs. Shirley Reyes and family, Mr. and Mrs. Rosalie Sanggalang and family, Mr. and Mrs. Mylene Tayag and family, Mr. and Mrs. Karen Joy Tolentino and family, Edgar and Emmy Garcia, Jeanette Esguerra and family, Mr. and Mrs. Jericho Atienza and family, Elma Torres, Sherry Miranda, Rizabel Tuazon, family of the late Vicente and Juanita de la Cruz, and Angela Markel Pring. Para king special intentions dari Alan and Lenny Madlambayan and family, JB Tiglao, Guevara family, at para king malalagua nang kapaldanan Aniceto David Jr. Para karing kaladua da ri Zenaida, Jose, Amancia, Lucia, Anastasia, Pompeo, Jose, Raquel, Ronald, Ronaldo, Crescenciano, Rosario, Belinda, Maria Lourdes, Ciriaco, Beatriz, Eduardo, Francisca, Anicete, Arsenia, Amadeo, Gregoria, Proceso, Miguel, Marciana, Delia, Daniel, Antonina, Vicencio, Lucia, Romel, Jerry, Augusto, Aurora, Juan, Michael, Marieta, Antoliano, Virginia, Vicente, Juanita, Efren, Eliseo, Felix, Domingo, Anicia, at Elesio. Bonifacio and Linda Lyson and family, Santa Maria Homesite Chapel Pastoral Council, Jennifer Cruz and family, Marcos Castro Jr., Presi Pineda, Mr. and Mrs. Bernard Aquino and family, at Miss Susamia Bacani. Mayap a yabak pu kekongan, kapatad kang Kristo, king aldo iti pagmasusyan taya ing solemnidad ning Paskung Pangabait ning Ginu. Panamdaman taya ing banal nang presensya ning Apung Ginu, busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. Antifona. Ing metung a anak a lalaki mibait ya para kekatamu, ing metung a anak a lalaki miyabie ya kekatamu, ing pamagari na mipatung king pago na, at mayaus yang Makapagmulalang Talausuk. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Ban ding upayang magitang karapat-dapat marapat miyampang kaniting banal a misa, agnanagnan yagkas ta pa ing kapanisian karing debatan tang kasalanan king milabas. Itang ampu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Lukluk. Manalangin tamu. O tapat ming Dios, pakilala mu ing kekang sarili at magsalita ka kekami kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang larawan at mabie a man. Ibuklat mu ring balugbug mi't pusu, ban tanggapan mi at pamintuan ing kekang ama. Pustan mung maging mabie yang katawan ning Anak mu, busal mi, at adimuran karing kekaming amanu, at dapat ning kapayapan, katutuan, katuliran at lugud, ning pamakikaluguran, at pamanyuyung e babalikid king sarili. Mananu sanang iti ya ing maging dalan, ban ding tau akilala ra king ing Anak mu, mabie ya, busal mi ngeni at purian da ka, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makayama yang tatangalan itang talapamalitang daratang, daralan karing kabundukan, magdalang mayap a balita, ing balita ning kapayapan, magdalang tula. Ipabalu na ing tagumpe, at sabian na king Sion, ing kekang Dios ari ya. Detang magbante king siudad, kukulisak la. Kukulisak lang miyabe-yabe king tula ra. Akakit da karing sarili rang mata ing pamagbalik na ning Ginu king Sion. Mangulisak kayu king tula, miyabe-yabe kayung magkanta. Ikong kakarinan a mengalasak ning Jerusalem. Pamatula ne ning Ginu ing balen na, linigtas na ne ing siudad na. Gamitan ning Ginu ing banal nang upaya, iligtas na la ring memalen na, at ing mabilug a yatu iti akit na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli na ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakit nang tune. Ing pangaku na king balen Israel, e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampon katapatan. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing lugud ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ring dalit at kulisak ning tula. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit kong kapurian king Ginu, manigtigan kong lira, tiupan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kong mitmung tula king Ginung Ari tamu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna, king dakal a miyayaliwang paralan, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan, king kapamilatan da ring propeta. Dapot kareting tauling aldo, migsalita ya kekatamu king kapamilatan ning keyang Anak. King kapamilatan na, lelangan ne ning Dios ing meto sikluban, at ing Anak, ya ing tilduan nang talapagmana, king sabla king kapupusan ning panaun. Ya ing maslag nang sala ning ligaya na ning Dios, uling ganap neng kawangis king keyang kadiosan. Ya ing mamantini king meto sikluban, king kapamilatan ning mayupaya nang amanu. Ngening alinis na na la ring tau king dungis na ning karelang kasalanan, linukluk ya king danen nang wanan ning Dios a mayupayang tutu karin king banua. Nung makananung ing lagyung binye ning Dios king Anak, lalagpus yang e palak king lagyu da ring anghel, makanyan yang makapaigit e palak karela. Kapilan man e na pa sinabi ning Dios king kaninu man kareng anghel, "Ika ing Anak ku, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Ni e na naman sinabi king kaninu mang anghel, "Aku ing maging Ibpa na, at ya maging Anak ke." Antimurin, inyang malapit na nyang itubud ning Dios keti king yatu ing keyang Anak a pangane, sinabi na, "Sukat deng samban ding sablang anghel na ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing metung a aldo banal daratang ya kekatamu. Meko keni ikong sablang bansa at samban ye ing Ginu. King aldo iti, ing metung a maulang sulu sinlag ya king yatu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Bayu ya melalang ing yatu, atyu ne ing Ama. Ing amanu kayagum ne ning Dios, at nung nanu ya ing Dios, ing amanu makanyan ya naman. Ibat pa king kamumulan, ing amanu kayagum na ne ning Dios, at king kapamilatan ning amanu, lelangan ne ning Dios ing sablang bage. Nanu man pin ing melalang alang mepalyari nune mu king kapamilatan na. Atyu kaya ing bie, at iting bie, ya ing migdalang sala karing tau. Saslag ya ing sala king karalumduman, at e ne adaig ning karalumduman. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu, ban king kapamilatan na ning kayang pangipatutu, maniwala la ring sabla. Aliwa ya i Juan ing sulu, dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu. Ing amanu, ya ing tune sulu, a daratang king yatu ban munye sala karing sablang tau. Atyu ne ing amanu king yatu dapot e ne akilala ning yatu, agyamang ing yatu lelangan ne ning Dios kapamilatan ning amanu. Dinatang ya king sarili nang balen, dapot sikwil de ring kayang kabalen. Makanyan man karetang tinanggap at meniwala kaya, pigkalub na ing karapatan maging anak no ning Dios. Meging anak no ning Dios, e king kapamilatan ning daya, o ning pamitan ning laman, o ning dapat ning tau. Ing Dios mismu, ya ing Ibpa ra. Ing amanu, meging tau ya at mekiagum ya kekatamu. Ikit mi ing kayang kamalan a mitmung lugud at katutuan, at kamalan a mangaintulid mung bukud king bugtung nang Anak ning Dios. Minye yang patutu i Juan tungkul kaya, ngana, ya ing amanuan ku kanitang sinabi ku kekayu, datang ya kaybat ku, dapot maigit ya kanaku, uling bayu ku pa mibait, ya atyu ne. King ganap nang lugud, itangan mirinan tang kanuanan, pigaluban na katamung kalam a e makanyan-kanyan. Pigalub ne ning Dios ing batas king kamilatan nang Moises, dapot ing lugud na at katutuan miras king tau king kapamilatan nang Jesucristo. Ala pang ninumang menakit king Dios, dapot mipakilala ya ing Dios karing tau king kapamilatan ning bugtung nang Anak. Ing Anak a kayagum ning Ibpa king pangaDios at kaluguran nang tutu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Nandin pung kagising ku, apanggatalan keng gamat, ibuklat ing kanakung cellphone. Nyo, ikit ke ing message na ning metung a kakaluguran at ngana, "Good morning pu, Among. Mibait ne pu ing Niño, anak ning Indung Birhen." Yoyo ye pu keng duyan at pagkanta ye, ba yang agad dagul, ngana. "Merry Christmas pu," ngana. Misip-isip ku, ba, malalam ya kabaldugan ining buri nang sabian ining makuyad a text message a ini. Yoyo ke kanu keng duyan at pagkanta ke, ba yang agad dagul, ngana. Makananu mu kayang, makananu ke kayang yoyo keng duyan, nukarin ya ing duyan? Nanung kanta ing ikanta ku? Inisip ku, itang sasabian na ning Santung Kasulatan, makiramdam ka king amanu ning Apung Ginu. Kaybat deti, ibekut mu la king bie mu. Mangabaldugan na nung buri tayang talagang yoyo ampon da ikanta ing anak a bingut, ba yang agad dagul, ing kekatamung panugali, samasnan tamu. Ing panikuanan tamung maging ugali ing manalangin at mamaus king Apung Ginu. At panikuanan mung maging maganaka ka karing aliwa, king amanu ampo king dapat. E ka forcing through keng ugali mu. Nung ika mapali kang mapali buntuk, kailangan ibaba me ita. Iyoyo me bandang mababa. Nung ika masungit ka, makatikum la ring kekang gamat, yatyat mu la, ngana. Nung ika makasarili ka, ngeni, panikuanan mung kalingwan me ing kekang sintang sarili. O reni pu reng aisip ku tungkul ketang amanuanan ining text message na nung buri keng dagul, ing Niño a mibait e king lalabangan ing sabsaban king bile, nune keng pusu ku, kailangan da ing ipagkanta ke kabang yoyoyo ke king duyan. Yan pu marahil ing buri namung ipayabut matindi nining aldo ning kebaitan na ning Ginu. Panikuanan tayang iyoyo, iduyan keng pusu tamu at pagkanta taya. Bang kanita agad yang dagul. Buring sabian bang kanita maging masikan ya. Bang kanita e tamu takut-takut ngening kasalukuyan a panaun, makasadya tamu any time of the day. Nung datang ya man, this time, e na king anyung bingut, nune king anyung maligayang kayang panyatang keng bie tamu. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Dios kayabe taya kang Jesus, kambe ning maragul a tula at kapanaligan, manalangin tamu kang Jesus a Ginu tamu, at ngatamu makibat king balang kaiduanan, Ginu, manatili kang kayabe mi. Itangan pu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing magmasusing mitmung tula king Pasku, pasalamat ta king Ginu. Para karing e manakit tula karing karelang pibale-bale kekaba ning Pasku, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing anak a matula ngeni, pasalamat ta king Ginu. Para karing anak a manaya king karelang dake, king kamulub at saya, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king sablang pamagmalasakit, magdalang kapayapan king yatu, pasalamat ta king Ginu. Para karing bansang anggang ngeni milalaban, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king kasalpantayanan a miyabie kekatamu, pasalamat ta king Ginu. Para king mas matinding kasalpantayanan a mitulak kekatamung munye lalung maragul a dake ning bie tamu kang Jesus, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing kayanakan a makibalu kang Jesus at ating kapanaligan, Pasalamat ta king Ginu para karing magalinlangan at e makibalu king karelang pupuntalan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, manannas sanang ing mayap a balita a metung ka kekami, magdalang kapanaligan at tula karing dakal at tarianang lugud keka, a kapatad mi at Ginu manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kakut kekayung daun, tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O malugud ming Dios at Ibpa, bustan ming yagkas nang Jesus ing mayupaya nang amanu at deting ain a tinape at alak, maging katawan at daya na la para king bie ning yatu. Bustan ya namang magsalita karing kekeng pusu, ban katmuan ring amanu ming alang laman king upaya ning kayapan at katutuan, ban maging tawa na ke ning kapayapan at tetagan a mabibie mitmung katapatan king ebanghelyo nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Salamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King aldo a iti sinlag ya ing metung a bayung sulu king yatu. Ing Dios mekisanmetung ya king tau, at ing tau naman akasanmetung ne ing Dios. Ing alang angga mung amanu pisanan na ing kekaming kainan at inalilan nang bie ing kekaming kamatayan. Tutu yang pagmumulalan iting pamisanmetung ning Dios at ning tau. Babalik nang Kristo king tau ing kalam ning bie alang kapupusan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, dalit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngatang ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalan pung ipabanal mu sa deting ain ing aslag ning Espiritu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginung Jesucristo. Bayu dang kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka at binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para king sablang tau, ban ketang ipatawaran ing kasalanan da. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesiang makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub tamu, ganakan tala ding kekatang personal a kayduanan king Ginu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligayang arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe ning apostoles at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka Ibpang mayupayang, agu ning Espiritu Santo, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni kekatang purian ing Ibpa miglalang kekatamu. Isilan ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipaniban keti sulip anti mipaniban ing kayarian king aldo-aldo. Ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan ing panyatang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian, keng bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Lugud at kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni, mikakametung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. flocks by night, they saw a bright new shining star, and heard a choir from heaven sing. The music came from afar. Hark now, hear the angels sing, a new King born today, and men will live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear her child, not a single room was in sight. By and by, they found a little nook in a stable all forlorn. And in a manger, cold and dark, Ing tatak ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan keng mipnung lugud at kapasalamatan ing kekang divinung tatak ning pamamingwa, ing kekang kadiosan, babalut ne ing katawan ku't kaladua, manggaman kapilan. Duruk ku kung mipnung pakumbabang kapasalamatan, at daraun ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalampu ku keka ing panlualu mu ku at ding pakamalan ku, kapamilatan niting makapasubaling tatak, at pangaku ku ing bie ku king pamanyuyu keka manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan a Ibpa, ibie mu ing pakalulu mu kareting panaun, kaluguran a Ibpa. Daraun ku keka ing katawan, daya, kaladua at pangadios ning kekang lusuk kaluguran a Anak, king pamamayad para karing kasalanan ning yatu, ampon para king kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manlualu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewa kaning mapamirayang demonyo. Pagamua mu mi keka, king lupigan ne sa ning Dios, at ika, prinsipi ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patulandungan me king infierno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun para king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atsu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili iting aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Virgen. Amen. Nuestra Señora de Gracia, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Pio ning Pietrelcina, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Lukluk tamu pu para karing mapilan a kapabaluan. Karin pung mengalabas a aldo, ikit tamu ing pangay-upgrade na ning kekatamung patio. Bista man pu mayayakit na ing pangayari na, maragul pa murin pu ing kailangan tamung pamisaup-saup, uli ning malakwan nang obligasyun king kontraktor. Inya pasibayu pu, lalapit kami kekayu king kapamilatan na ning second collection. King kekatamu pung pamisasanmetung, apalto tala pu ring pondu a kailangan tamu, ban atapal tamu ing malakwan ing mitagan a utang na ning kekatamung patio. Ing pung pamipalista karing anak a pabinyag king bayung banua, angga ya mu pu keng December 30, 2020. Paganaka mu pu, ing opisina na pu ning parokya makasara ya balang Lunis. Ding makatuki pu ila pin ding oras da ring banal a kapagmasusyan karing daratang a aldo. Ken pung December 26, 28 hanggang 31, atin tamu pung misa kening parokya, alas 7 ne pu ning abak. Ken pung December 26, Sabadu, kafiesta ning banal a familia da ri Jesus, Maria at Jose, atin tamu pung anticipated mass, alas 5 ne pu ning gatpanapun. Ing pung bihilya na ning solemnidad nang Maria, Indu ning Dios, keng December 31, ing misa pu alas 9 ne ning bengi. At ing solemnidad na pung Maria, Indu ning Dios, keng January 1, den pung misa, alas 7 ning abak, at alas 9:30 na ning abak, ita pung alas 12, binyag, ala pung misa itang gatpanapun. Dakal pung salamat, talakad kayu pu. Manalangin tamu. Ibpa, ing Anak mu a mibait ngeni ya ing talapagligtas ning yatu. Gewa na kaming kekang anak. Salubungan na ke sana king kekang kayarian a nung nu ya mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari me kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Merry Christmas pu kekayu. Siyempre, maglako tayong mask. salukuyan. Balisang isip, malyaring ipainawa kekang pusu king dusa mitimawa. Liwanag mu sa mundo ipakita, ikaw ang bituin sa gitna ng pinsala. Ayakit ya ing Dios king daralan mung sala, king uli mu ing Pasku, e milako ing keyang diwa, ing keyang diwa. Helping each other without counting the cost shows that a hope and love is in our Lord. Mibubuklud agyang susubukan ning panaun. Abe-abe king pamakibat king aus ning misyun. Balisang isip, malyaring ipainawa kekang pusu king dusa mitimawa. Liwanag mu sa mundo ipakita, ikaw ang bituin sa gitna ng pinsala. Ya ing Dios king daralan mung sala, king uli mu ing Pasku, e milako ing keyang diwa, ing keyang diwa, ing keyang diwa, ing keyang diwa. Ikaw at ako, lahat tayo'y magsama-sama. Magsama-sama upang iparamdam ang diwa ng Pasko sa isa't isa. Ipakit ing lugud ning mayap a Ginu. Panamdaman ya iti king balang metung kekatamu. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas to you, our dear parishioners of Our Lady of Grace Parish, Mabalacat. Liwanag mu sa mundo ipakita, ikaw ang bituin sa gitna ng pinsala. Mayakit ya ing Dios king daralan mung sala, king uli mu ing Pasku, e milako ing keyang diwa, ing keyang diwa. E milako ing keyang diwa, ing keyang diwa. Now you are called to share your light with the Christmas spirit in your heart. You will shine. E na asaul ing galunum ing salang babie mu. Sumlat ya iti king pusu da ring aliwang tau. Liwanag mu sa mundo ipakita, ikaw ang bituin sa gitna ng pinsala. Mayakit ya ing Dios king daralan mung sala, king uli mu ing Pasku, e milako ing keyang diwa, ing keyang diwa, ing keyang diwa, ing keyang diwa. All of you, my dear parishioners in this parish of Our Lady of Divine Grace, I wish you all Merry Christmas.